Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнӑ тапхӑрта ачасем кил-ҫуртри кантӑкран тухса ӳкнӗ тӗслӗхсен шучӗ ӳсет. Иртнӗ эрнекун Шупашкарта инкек пулнӑччӗ. Кану кунӗсенче вара Ҫӗнӗ Шупашкарта 8 ҫулти арҫын ача шар курнӑ. Пӗчӗккисене пӑтӑрмахран сыхласси – пысӑккисен яваплӑхӗ. Хӗвел хӗртсе пӑхнӑ вӑхӑтра чылайӑшӗ ним шутламасӑрах чӳрече уҫма васкать. Анчах уҫӑ кантӑк хӑш чухне лӑпкӑ сывлӑшпа пӗрлех пысӑк инкек илсе килме пултарать. Ку енӗпе уйрӑмах ача-пӑчаллӑ ҫемьесен тимлӗ пулмалла. Шӑпӑрлансем чӳрече янахӗ ҫине хӑпарса москит сетки ҫине таянса кил-ҫуртран тухса ӳкме пултараҫҫӗ. Аслисем сӑнаса ҫитерейменни, чӳрече ҫывӑхӗнче сӗтел-пукан вырнаҫтарни час-часах инкек патне илсе ҫитерет те. Пӗр 3-4 тӗслӗх пулчӗҫ. Вӗсем пурте ашшӗ-амӑшӗсем пӑхса тӑрманнипе пулчӗҫ. Самаях вӗсем хӑйсен пуҫсене чӗтретеҫҫӗ, ал-урисене хуҫаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем ӳпкинче сывлӑш пухӑнать. Вара комплексная бригада тепӗр вӗсене сывалма пулӑшать. Ҫакнашкал инкексенчен сыхланма чӳрече ҫине вырнаҫтаракан ятарлӑ питӗрекен хатӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ: тыткӑч, ҫӑраҫҫи евӗрлисем, чӳрече харши ҫине вырнаҫтармаллисем те. Лартас пулать ручка замокпа. Вӑл ключ пӑтӑрнипе и кнопка пуснипе ҫавӑрттармасть. И ҫавӑнпа сыхлать ачасем ӳкесрен. Шӑрӑх пулсассӑн уҫӑлтармашкӑн ашшӗн пек хӑварма пултаратӑр и обязательно кун пек манипуляци тумалла, кнопкине пусса лартас пулать, чтобы ручка каллех ан куҫтӑр. Ҫакнашкал хӳтӗлев хатӗрӗсене чӳрече лартакан кашни компанирех туянма пулать. Хакӗ 500 тенкӗрен пуҫласа 800 тенкӗ ҫити. Сыхланакана Турӑ та сыхлать тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та инкеке чарма пултаракан мелсене кашни ҫын пӗлме тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Игорь Зверев, Александр Отяков.